Үлэҕэр илдьэ кэллэххинэ спокойно сылдьар. Спокойно сылдьар бэйэтин миэстэтин билэр. Дьоҥҥо аһара мэнээх приставай да. Ну, может копаться, он на блин, любопытный. А так, бастык эрэ с первых разов блин, манна спокойно сылдьар просто. Кэлэн баран барытын исследуйдаан көрөр, на что на наличие чего-нибудь нового диэбит курдук. Онтон спокойно верстак барат туохха киирэн утуйаалар. Бэйэм футболка быраҕан биэрбитим киирэн спокойно утуйар. Хорек аата Вася диэн. Аҕыс саастаах примерно. Уже улахан эрдээн ылбытым биир хааһын кэнниттэн. Он со мной с 18-го года. Аҕам аттаабыт. Бастаан бандит диэн аат аатааппыт. Ол кэнниттэн ол Вася диэн буолан ылбыта. Вася блин аҕыһа. Бастык контакпытыгар просто ытыспын курдары тырааспыта. Да, олох киһилиитигэр бэриллибэт этэ. Шипел, кидался, шайсыкынан, үтүлүгүнэн апшайсыкынан этибит, илиибитигэр ыларбытыгар. Онтон үс ыйынан более-менее буолбута. Да, маҕаһыын диэн просто зоомагазин таһыгалааһын иһэн көрбүтүм. Онно кып-кыра клетка тиэрэ түһэн мутуйа этэн ханаам буолбатаҕа онтон киирэн ылааспытым, как домашнее животное. Вот урут да мечтать этим, туох эрэ экзотическое ол домашние животные дэн. И они спят почти круглые сутки. Меха более удобно. Күнүгө үлэ бар сылдьабын. Сарсыарда таххарбар туран онно аһыыр, хайыыр, онтон таххаммардым уже киирэн бэт утуйаалар самостоятельно. Дьоммор древнеҕа. Онно ол олорон ну диэннэр сылдьыбыта. На свободном в угле сылдьар. Ол сылдьан күһүн таххан түүн ортото соседыттыын оккуспут этэ. Вот он братым истэн көрдүү таххыбыт этэ. Ону уже чаас аҥаара быһа көрдөөн баран дьиэ киирбит уже дьиэ олорор атаҕын өлөрбүт этэ олут.